Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-bashirin nadhir was-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jamin nabi was-sahbi wal ali dusturkum ya ahlal darah wa ya ahlal batin wa ya ahlal naubah wa ya ahlal nur amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, hadirin hadirat, para tokoh, para pejabat yang berhadir, yang ulun hormati, mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah hari ini kita dikumpulkan oleh Allah bisa berhadir di masjid yang mulia ini untuk bersama mengambil berkat, bersama-sama membaca dan mendengarkan sebagian dari sejarah yang berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita sabarataan mudah-mudahan berkat kita membaca dan mendengarkan zikir Allah taala melimpahkan rahmatnya yang banyak lawan kita sabar. Hadirin sekalian rahimakumullah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam diperjalankan oleh Allah, sudah diperjalankan oleh Allah, maka di tengah-tengah perjalanan baginda Nabi banyak mendapati pemandangan-pemandangan yang itu menjadi isyarat atau menjadi iktibar atau menjadi pelajaran gasan Nabi dan gasan wasara fa idza huwa bi'ajuzin ala janibit tariq faqalat ya Muhammad undurni as'alka falam yaltafit ilaiha qal man hadhihi ya Jibril qal nah minnu dunya illa hadhil ajuz. Ketika baginda Nabi sallallahu perjalanannya yang panjang itu, tiba-tiba baginda Nabi bertemu dengan seorang perempuan tua yang berada di pinggir jalan. Perempuan tua itu berkata, "Ya Muhammad, lihatlah sebentar padaku. Aku mau bertanya sesuatu kepadamu." Baginda Nabi tidak menoleh kepada perempuan itu. Apakan lagi mau berbicara dengannya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Siapakah perempuan tua itu wahai Jibril?" Jibril berkata, "Sesungguhnya tidaklah tertinggal dari umur dunia ini melainkan seperti sisa umur yang masih tertinggal pada perempuan yang tua ini." Ini dilihat oleh Nabi waktu malam Isra. Pas di perjalanan Nabi tatamu bibinian Tuhan. Beliau Nabi menyaru Nabi, memanggil Nabi, tapi Nabi kadang menjinggai.
Nabi kada mahirani. Siapa tuh wahai Jibril? Jar Jibril menjawab, itu adalah perumpamaan dunia yang artinya umur dunia itu kada panjang lagi, sebagaimana umur orang tua nang pian lihat tadi. Itulah umur dunia, sisanya. Di sini kita paham bahwa ternyata alam nang kita diami ini makin hari makin baparak dengan kehancurannya. Awal-awal sudah dipadahi, ciri kiamat semakin dekat adalah diutusnya Nabi Muhammad. Karena Nabi itu Nabi akhir zaman. Pas diutus Nabi umur 40 tahun, itu mulai pertanda kiamat sudah dekat. Awal-awal tanda kiamat sudah dekat, lahirnya dilantiknya atau diutusnya Nabi Muhammad menjadi Rasul. Imbah itu tuh berjalan terus dunia nih, kada lawas lagi umurnya. Dan kita menyadari barataan bahwa umat manusia hidup di dunia ini umurnya makin hari makin berkurang. Kada kayak orang bahari. Umat-umat bahari itu umurnya panjang-panjang benar. Nabi Nuh umurnya parak 1000-an tahun. Nabi-nabi yang lain ada yang 500, ada yang 700, ada yang 800 umur. Ya bayangkan tuha-tuhanya orang bahari. Ada kita, Nabi kita pun memberikan isyarat sudah meninggalnya Nabi kita umur 63 tahun kurang lebih. 63 tahun. Kalau hari ini umur pian sudah 62 tahun, berarti tinggal 1 tahun aja lagi. Kalau hari ini umur pian sudah 62 tahun 11 bulan, udah sebulan aja lagi. Sebulan lagi pian mahadam, pacang diambil oleh malaikat Israel. Inilah umur dunia pian. Tapi yang kita lihat memang dunia itu dihiasi oleh Allah. Makin tuha makin rame. Dunia ini makin tuha makin rame. Bahari kada tapi rame dunia nih. Wayah ini rame. Bahari mun sudah dengarkan radio tuh himong dah. Dapatnya TV datang hilang radio. TV pulang tunggu orang. Dapatnya TV bakalir. Nih. Hilang dapatnya TV nang bakalir, hilang TV hitam putih. Ngerti lah TV bakalir. Bakalir ngerti bakalir. Berwarna. Bakalir dengarannya. Dapatnya TV berwarna, hilang hitam putih. Ada payu lagi. Makin hari makin canggih, makin hari makin harat. HP bahari mulai HP simin. Nang telilit nuara bahari harat dah. Bila bisi nang telilit di kantong harat sudah bahari. Nokia 1112 bahari. Sudah nukar itu harat kan. Ada nang berwarna, ada nang kada berwarna bahari. Mulai timbul nambah kamera. Ada tapi tak pakai lagi simin. Habis kamera bertambah canggih pulang, ada nang kamera 2 pulang. Ada nang kawa mau ulah macam-macam sampai nang kayak wah ini ada aplikasi macam-macam sudah di dalamnya. Satu sisi memang ada baiknya, di sisi yang lain banyak kerugiannya juga. Rame biar dunia nih. Bahkan orang wahini tuh WA tuh nah kunciannya muha saurang. Bila kada muha inya kada pembuka, nah pakai kode orang. Jadi bilanya inya membuka WA nah sampainya muhanya kan buka WA-nya. Bila kada ada muhanya, udah mau terbuka. Muha pian misalnya meeting, udah mau terbuka. Yang canggih loh ini.
Rame dunia nih biar makin tua makin, makanya banyak wah ini tua-tua lagi, makin tua makin belali, makin tua makin belali biar. Ada ulun pernah tetamu nini umur 55 tuh pinanya awak ini kan kada kancang lagi tuh, pina lirut sudah. Ya Allah, nini memakai apa nini tulak ke pasar salawar lijing. Nini tulak ke pasar pakai itu rumah pandinian jago sudahnya pulang tulis karneng nang takalok nento pandinian. La ilaha illallah, kenapa paninian maka kayak ini? Sekali diteliti apa sidinnya orang berduit, tapi berduitnya hanya tuha. Bahari lagi anom sakit, kada sawat menikmati hidup. Sekali sudah tuha harau balali sidin. La ilaha illallah, umur 55 tahun nih sesadangnya dah. Sadang sudah dikirakan jangan terlalu nang berhimat lagi. Dikirakan lagi napa pacang sasangwan ke dalam kubur kayak itu. Ini awak tuha udah pintar. Ada nang umur 50-an tak kawin pulang ini. Tak kawin jarang lawan kae kan nih kada jalan berondong. Lakiannya umur 30, biniannya umur 55. La ilaha illallah. Ya boleh. Ini pengalam nih rame lah. Nah, jadi judulnya kada lagi janda semakin di depan, yang tua semakin di depan. Nenek-nenek semakin di depan. Namun nini anom tuh lain urusan, nini tuha gitu. Nah, ya Allah. Kararamian dunia ya, kararamian dunia. Bahari, orang bahari itu jar apa orang nyebut bapacaran bahari? Bagandak. Bapacarannya versi orang bahari itu jar batamuan bahalat sing. Bahalat dinding itu orang bahari jar pacaran orang bahari. Bahalat dinding sing itu ada beluang. Nah di situ menyucukkan kalingking supaya kawata sampokkan kalingking biniannya. Itu bahari. Wah ini kita bacangka itu bungkas sing ya, ada harapan. Lain urusan ini. Zamannya lain. Ada babi jebuhannya lakiannya ketemuan dia tetamu biniannya yang dipakai ini sudah membahari itu ya kakak itu tuh kan melihat dinding, melihat rumah asa cukup dorong bahari itu cukup mau obati rasa karindangan ini kada. Nah la ilaha illallah, jangan sampai nini itu WA-WA-an juga tuh. Apa ninian nomor 55 WA juga, WA paninian juga, ada rayuan juga paninian. Ayo kada gembang kan, nenek semakin di depan. Ini patut diruqyah paninian kayak itu. Kebanyakan jinnya di awak itu. Kada ingat dimati lagi kah? Maka kayak itu. Di bapak. Naudzubillahi min dzalik. Umur dunia, inilah umur dunia pian. Dunia ini makin tua makin rame. Tapi semakin tua kita wajib semakin sadar bahwa alam ini pacang berakhir. Dan tanda-tanda mendekati kehancuran alam itu sudah jauh-jauh hari dipadahkan oleh Nabi kita. Apa diantaranya? Nabi menyebut yang disebut Nabi sebagai asyratus sa'ah, ciri mendekati kiamat diantaranya antalidal amatu rabbataha, seorang budak melahirkan patuanan. Seorang budak melahirkan tuan. Apa sindirannya di situ? Kalimat majas, kata-kata majas di situ artinya
mendekati kiamat banyak anak-anak yang durhaka kepada orang tua. Kuitan jadi budak, anak jadi tuan. Ini di akhir zaman anaknya dia. Di akhir zaman ini kayak gitu. Ma, tapasakan baju. Col baju kuitan suruh napas. Ada yang parah lagi. Ma, tapasakan cawat. Ini anak bibi ini macol cawat nanta tapasakan kuitan. Kada bagal. Iya kuitannya hakon juga. Orang jangan hakon bila anak minta pasangan cawat, tawakakan cawatnya kemuhanya. Mahir jadi kakanak kayak itu. Urusan napas cawat tuh saurang, jangan taka kuitan. Banyak nang wahini nang kayak itu. Akhir zaman ada lokopian mendengar di TV berita anak memenjarakan mamanya, didenda lagi sampai berapa miliar, gara-garanya mamanya mengambil hibah yang pernah diberikan kepada anaknya. Mengertilah itu urusan agama, mengertilah. Hibah di dalam fikih Islam pemberian seseorang kepada seseorang. Hibah ngarannya, pemberian seseorang kepada seseorang. Hibah ada kawa diambil lagi kalau nang memberi ini kada ada ikatan apa-apa. Hibah boleh bahasa kalau nang memberi ini adalah kuitannya. Itu dalam fikih, makanya mengaji fikih. Jangan hidup tahu bungol juga umuran. Kan kuitannya sudah memberiakan, bujur kuitan memberiakan, tapi hak sidin boleh mengambil. Dalam fikih, kuitan boleh menarik bahasa apa nang sidin beriakan. Nah, to pahomaan to kuberiakan ke ikam. Inggih mai ulun tarima. Satu saat ker mamanya kawaka pahomaan to kujual pula. Boleh. Itu dalam fikih. Makanya kita harus paham ilmu agama. Hidup tuh jangan mengaras bawa liur saurang. Hidup tuh sudah ada aturan dari agama. Kayak itu. Ini bebaya mamanya nama ambil pas dikaduakannya ke polisi. Secara hukum dunia bujur ampunnya anak, tapi di hadapan Allah itu anak durhaka. Masuk penjara kuitannya, didenda lagi sampai miliaran. Ayo, anak kayak apa nih? Di mana bahari lahir? Pohon binjai kah? Maka lawan kuitan kayak itu. Inilah fenomena di akhir zaman. Fenomena di akhir zaman dan sudah diteliti di mana-mana. Sudah diteliti oleh pakar-pakar ahli, mendekati hari kiamat banyak anak-anak nandurhaka. Macam apa kedurhakaan anak kepada mama abahnya? Di antaranya apabila anak laki-laki sudah kawin, banyak yang durhaka kepada mama dan abahnya. Kenapa? Inya lebih melawankan bininya daripada mama abahnya. Lebih mengedepankan bininya daripada kuitannya. Inilah yang terjadi. 80% laki-laki ibah kawin dipimpin oleh bininya. Ini ciri kiamat sudah dekat. Binian memimpin lawan lalakian. Mun sudah urusan sangkut paut lawan kuitan, bamok setengah mati. Ikam pilih jar. Hendak lan aku kalian umumo kah? Sadarlah wahai para wanita. Anda itu datang belakangan. Yang melahirkan suami Anda mamanya. Nang menggandalkan laki sampian mamanya. Nang menyekolahkan inya mamanya. Nang maulah inya berpendidikan mamanya. Nang maulah inya sukses mamanya. Lalu inya mengawini sampian. Sampian tadudi datang. Tetap kasih sayang inya lebih kepada mamanya. Kada bisa pian datang-datang hendak menguasai lapangan. Kada bisa. Itu sudah fitrah dalam aturan Islam. Laki-laki itu ampun kuitannya, bukan ampun bininya.
Bininya boleh memberi masukan, tapi mengatur secara permanen tidak berhak. Itu dalam Islam. Beda urusannya lawan pian. Kalau pian lagi halus diganalkan mama abah pian, bujang diganalkan mama abah pian, dididik macam-macam oleh mama abah pian. Bila sudah lalakian datang, qabiltu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madhkur, halan soh jadi bini sidin, sampian lepas daripada kuitan. Tanggung jawab pertama gesan sampian laki pian, bukan kuitan. Parahatan bujang pian tanggung jawab mama abah pian di biniannya. Tapi bila sudah pian balaki, tanggung jawab nomor satu laki pian. Bila bini membuka aurat, laki yang dituntut nomor satu oleh Allah, bukan kuitannya. Paham? Tapi bila bibinian bujang membuka aurat, mama abahnya yang dituntut oleh Allah. Makanya hati-hati lalakian, jangan sampai anda menjadi dayus. Nabi menyebutkan la yadkhulul jannata dayyus, kada pacang masuk surga lalakian nang jadi dayus. Apa tuh dayus? Dayus tuh laki-laki nang kada bisa manimburu lawan bini dan anak-anaknya. Banyak kada wae ini. Banyak pak ibadat abahnya cangkal mengatik tasbih, licin tasbih di tangan, junggang jungging sembahyang sunat, tapi anak di luar nang kaya pelacur potongan. Maulah masuk surganya bapak, tak anak masuk surga ditarik oleh anak, stop bahayanya anak. Ulun masuk neraka, kenapa anak ikan masuk neraka? Abah tahu urusan nang cangkal beribadat abah, oh kada bisa bahaya. Ulun tanggung jawab pian. Kenapa pian kada memadahi ulun? Kenapa pian kada memadahi ulun? Kada menasihati ulun? Salah pian. Ayo bah kesini bah, masuk neraka bah pian juga. Udah kon ini bapak, di malaikat masuk kada kah? Amparnya nya malaikat. Paksa masuk. Makanya jangan jadi dayus pian. Cobalah tegas lawan anak bini. Tegas, anak bini itu kewajiban kita mengarahkan supaya inya masuk surga. Bibinian pulang pun diarahkan laki jangan melawan. Ini kadang-kadang diarahkan laki yang masuk surga melawan. Bisa-bisa aja madahi aku bisa aja. Bisa lepo kan kayak itu gunanya orang bisi laki ada pimpinan di dalam rumah tangga. Jadi penelitian para ahli mengatakan 80% setelah laki-laki kawin dengan bibinian, rata-rata mama abahnya berucap, aku kada hakun diam sarumah lawan si utuh. Kenapa kada hakun? Karena bininya terlalu haram. Itu 80% kan. Sebaliknya bila kuitan bisi anak bibinian, hakun haja minanto lalakian diam di rumahnya. Kenapa? Karena anak bibinian itu dijadikan lakinya raja di dalam rumahnya. Kenyataan apa kada biar nang kayak itu. Itu diteliti 80% sudah ahli menyatakan demikian. Kenyataan. Memang untuk mencegah demikian yang lebih aman itu kita imbah kawin langsung belain rumah. Itu untuk mencegah supaya jangan ada cekcok antara minantu dan mintuha. Kebanyakan ngarannya orang lain datang membawa adat lain, lalu kada mau raso. Mintuha ke ini, minantu nang ke ini, laki ini tengah-tengah. Melawankan ke kanan, talawan akan kuitan, melawankan ke kiri, talawan akan bini. Jadi mau kada mau jadi lelaki ini buah si malakama. Mau kada mau maju kena, mundur kena, kehiga salah, ke kiri salah. Salah terus berataan. Maka jadi laki-laki bisa-bisa mengambil keputusan. Ambil keputusan yang terbaik, jangan menyakiti kuitan, jangan menyakiti bini. Itu nah. Uyuh pian maka itu. Uyuh, ini akhir zaman antalidal amatu rabbataha. Banyak anak nang wani lawan kuitan. Ingatakan habian, bila pian wani lawan kuitan pian kada pacang mati kecuali pian merasai anak pian wani jual pian. Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah ya Rabbi, dengan berkat hujan yang turun ini, sebagaimana banyaknya titik hujan yang Engkau turunkan ke muka bumi, berikan kami rahmat sebanyak titik hujan ini ya Rabb. Berkat hujan yang Engkau turunkan ini, turunkan ridha Engkau sebanyak titik hujan yang Engkau turunkan saat ini ya Rabb.
luaskan rezeki kami yang halal, luaskan rezeki kami yang halal, luaskan rezeki kami yang halal, serta banyak sebagaimana jumlah titik hujan yang Engkau turunkan saat ini ya Rabb. Selamatkan kami bertaan ya Rabb dunia sampai akhirat. Selamatkan kami beserta anak cucu kami ya Rabb dunia sampai akhirat. Selamatkan kami semuanya ya Rabb dari dunia sampai akhirat. Kumpulkan kami bersama Nabi Muhammad di dalam surgamu ya Rabb. Amin ya Rabbal Alamin. Dengan berkat Rasulullah, dengan berkat majlis hari ini, dan dengan berkat hujan yang sedang Engkau turunkan ini ya Rabb. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salah satu doa mustajab itu ketika awal hujan turun. Jadi kita bila hujan turun lah kasih berdoa. Kita hujan tuh biar ma'ambun, biar tetap banyak. Ya Allah, ulun minta duit 100 ribuan. Sebagaimana banyaknya titik hujan. Wah, ada kehitungan biar ma'ambun, apalagi nama yuto nang ini. Labatnya. Rasa-rasanya hanya hari ini hujan lah. Ulun acara di Tembilahan nih. Hari ini hari yang ke-8. Sabtu 8 9 ya hari ke-9 10 9 malah hari ke-9. Kada pernah tetamu hujan enggak hari ini nah tetamu hujan di sini. Tanjung Lajau, Tanjung Bidadari, tempat bidadari mandian. Ujar Pak Iso, Pak Syamsuddin Uti, Tanjung Lajau itu guru banyak bidadarinya, orangnya cantik-cantik guru, hati-hati guru. Aduh, itu dipasani oleh Pak Wakil, orangnya cantik-cantik di Pak Wakil, hati-hati ke Tanjung Bidadari. Tapi biar bunga-bunga seorang Tanjung Bidadari, ada kawajo ulun ketiga. Masalahnya bini ulun 4 pang. Yes. Santai. Begaya. Ada ulun serka 7 menggayai bini pian. Kada begaya ada rame. Dimana menggaya nang digayai wara bisa manggap rajin. Pian lamun kehujanan berkitar masukkan ke dalam. Tuh kasihan. Bisa merapat lagi Pak, bisa merapat lagi, maju ke depan. Itu kasihan yang di sana, yang di tanah kasihan. Bisa merapat ke muka sini lagi. Bisa masuk ke dalam Pian, masuk ke dalam. Ini orang udah kitar aja nah. Nah jadi Nabi tadi menyebutkan di antara ciri kehancuran alam ini semakin dekat, yakni banyak anak-anak yang durhaka, anak yang durhaka kepada kuitannya. Ini yang terjadi di akhir zaman, mendekati akhir zaman. Cerita zaman Nabi SAW ada kisah Alqamah. Alqamah itu sahabat Nabi. Gawiannya sembahyang berjamaah, kada pernah tertinggal di belakang Nabi Muhammad. Bayangkan pian amalannya. Kada pernah tertinggal sholat berjamaah di belakang Nabi Muhammad SAW. Tapi waktu Alqamah hendak meninggal dunia, Alqamah kada kawa mengucap la ilaha illallah. Kada kawa. Kenapa Alqamah kada kawa mengucap la ilaha illallah? Karena Alqamah ada memiliki kesalahan kepada mamanya. Saat Alqamah sakaratul maut Alqamah, maka Alqamah ditalkinkan zikir oleh sahabat yang lain. Keras lidahnya Alqamah kada kawa mengucap la ilaha illallah. Dipanggil Nabi kita Muhammad, ya Rasulullah, Alqamah hendak meninggal dunia.
lidahnya kada kawa mengucap la ilaha illallah. Tolong pian ya Rasulullah datangiakan, didatangi oleh Nabi kita, ditalkinkan oleh Nabi kita la ilaha illallah. Keras ilatnya Alqamah, kada kawa mengucap la ilaha illallah. Sampai Nabi berucap, mana mamanya Alqamah, apakah masih hidup atau sudah meninggal? Jawaban yang lain, mamanya Alqamah masih hidup. Masih hidup mamanya Alqamah. Ujar Nabi, panggil mamanya Alqamah, panggil, suruh ke sini. Dipanggil oleh sahabat. Wahai mamanya Alqamah, itu anak pian si Alqamah hendak meninggal dunia. Pian disuruh Rasulullah ke sana. Apa jawaban mamanya? Ujar mamanya, aku kada rigi hendak ke sana. Ada parlo aku ke situ. Alqamah sudah menyakiti hatiku. Alqamah lebih melawankan bininya daripada aku. Aku sakit hati jawabannya. Kada mau mamanya datang. Sampai diucapi oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, wahai sahabatku, sampaikan kepada mamanya Alqamah, apabila Sidin kada mau datang, Alqamah kami bakar hidup-hidup. Daripada inya dimakan api neraka, lebih baik berdahulu kami bakar di dunia. Datang lagi utusan ke rumah mamanya Alqamah. Wahai ibu, anaknya sampian pacang dibakar hidup-hidup oleh Rasulullah. Pacang dibakar hidup-hidup. Mendengar anak hendak disalokot hidup-hidup pian, mamanya Alqamah langsung tulak menunti. Ya Rasulullah, jangan dibakar anakku. Sejahat-jahatnya Alqamah, inya tetap anakku. Kada tega pian kuitan tu melihat anak hendak dibakar. Kada tega. Jar Nabi, maukah pian memaafkan kesalahan Alqamah? Apa jawaban mamanya? Mulai saat ini aku meridhoi Alqamah. Aku merelakan segala kesalahan Alqamah. Bah umanya tuntung berucap, langsung Alqamah kawa mengucapkan la ilaha illallah. Meninggallah Alqamah dalam keadaan baik karena sudah dapat ridho daripada mamanya. Bisa dibayangkan pian, kesalahan Alqamah cuma melawankan bini, menomorsatukan bini daripada mamanya. Akhirnya hendak mati, ilatnya kada kawa membaca la ilaha illallah. Untung mamanya masih hidup, untung mamanya Alqamah masih ada, sehingga Alqamah kawa minta maaf, minta ampun lawan mamanya. Mamanya pun meridhoi. Itulah pian kunci kita hidup bahagia dunia sampai akhirat. Kalau pian hendak bahagia dunia sampai akhirat, wajib pian dapat ridho orang tua, wajib pian dapat ridho guru. Pasti bahagia. Bahkan doa mama abah kita itu kada bahajat dengan waktu dan tempat. Doa mama abah kita dimanapun sidin berdoa, wayah apapun sidin berdoa, pasti diijabah oleh Allah Ta'ala. Pasti ya. Dimanapun mama abah kita berdoa. Ini keramat nang bujur-bujur ampuh di dunia. 100 orang wali berkumpul berdoa, hanya bisa menyamai doa satu orang tua kita. Saikung orang tua kita menyamai doa 100 orang wali. Kawan Nabi yang cari wali 100 ikong, tuh cungkung-cungkung di rumah mama abah. Harap pada wali itu doanya kabul. Hai manusia, jarumnya.
hormati ibumu dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu juga. Keramat paling ampuh di dunia doa mama, doa abah. Orang sukses barataan didukung, diridhoi oleh mama abahnya. Ada orang sukses nang kada dapat ridho kuitan. Sekalipun ada orang sukses tanpa ridho orang tua, lihat hasilnya, hatinya pasti kaya dalam neraka. Hati aja dia. Oh sugih kejar sidin to, tapi wani lawan kuitan, hati aja. Sugihnya kada nyaman. Sugihnya bukan membawa kebahagiaan, tapi sugihnya malah membawa kesengsaraan. Gara-gara katulahan lawan kuitan. Ayolah yang masih ngisi kuitan, syukur, berbakti lawan kuitan. Kuitan masih hidup, ayo ambil kesempatan berbakti lawan sidin. Tampulo sidin masih ada. Karena kuitan kan ada lagi, hanya menyesal biar. Wayah ini ada tak salah, nyaman, minta maaf. Karena kuitan masih ada. Coba kita sidin sudah mati, kemana biar nak minta maaf? Sujud biar di hadapan kubur, belum tentu dapat maaf dari kuitan. Tampolo sidin hidup, pintai doa sidin, pintai keberkahannya lawan sidin, cium tangan sidin, mencium tangan tuh dihiyut, udara yang ada di tangan sidin tuh dihiyut pakai hidung kita, nah dicium, nah dihiyut, dihirup udaranya. Ini mencium tangan kuitan ke dahi. Siapa melajari bersalaman ke dahi dan mencium tangan ke sini. Kenapa bersalaman di anak ke pipi? Siapa melajari? Orang bersalaman tuh di anak ke hidung. Ini bersalaman di anak ke pipi. Siapa melajari? Artis melajari di pipi. Tuh nah banyak akan-akan masih udah tahu urusan bersalaman. Bersalaman mana ke pipi? Ini bukan ajaran kita. Ajaran kita tuh bersalaman ke hidung, dicium tangan orang yang kita bersalaman tuh dicium, dihirup udaranya. Bebau turun aja tangan kuitan, biar bebau, tangan nang bebau tuh namang ganalakan ikam bahari. Tangan nang rusak tuh kita menjampai tangan kuitan nah pecah-pecah, banyak bekulu. Itu bahari namang ganali kita. Datang di mana? Kita bahari bukan datang di mama abah. Nah, sambil bersalaman tuh sambil mikirakan, oke ini bahari nah. Uyuhnya sidin banyak kulahakan aku. Uyuhnya sidin bahari nukarakan susu. Maka susu nang naharap pulang panginuman. Ada mau na murah, bila na murah sakit parut. Pukarakan kuitan nang larang berutang, kuitan gali lubang, tutup lubang demi anak. Sudah ganang kada mengganang lagi lawan kuitan. Gimana harga diri kita? Makanya pantas saja bang diucapkan kasih ibu kepada beta bagai sang surya menerangi dunia. Tapi kasih anak kepada mamanya, kepada abahnya sepanjang galah. Awal diukur kayak panajak cukup. Tapi kasih kuitan kepada anak sepanjang masa. Ayo tampulo kuitan masih hidup, disayangi, diharagu baik-baik, berbakti lawan sidin. Ini yang disebutkan oleh Nabi SAW. Di antara tanda kehancuran alam semesta, banyaknya anak-anak nang wani lawan kuitan. Hadirin sekalian rahimakumullah. Dan kada hanya itu yang disebutkan Nabi. Bahkan di sambungan hadis itu Nabi menyebut wa antaral hufatal urata
Dan seterusnya Nabi menyebut di situ kaum Malik, para penggembala kambing, orang-orang di Arab sana berlomba-lomba maulah bangunan yang tinggi-tinggi, bangunan-bangunan mencakar langit. Itu wayah ini banyak di Arab ya. Tentu saja jauh-jauh biar melihat jam yang paling tinggi di Masjidil Haram, gedung paling tinggi itu bisa biar lihat saat biar ke Mekah. Di Abu Dhabi itu ada Uni Emirat Arab, ada memiliki gedung yang tinggi sampai 850 meter, kurang sedikit 1 kilometer tingginya gedung ke atas. Bayangkan biar 1 kilometer dari sini kemana, caketakan ke atas, berapa tingkat itu gedung dimiliki oleh Uni Emirat Arab Abu Dhabi. Itu tanda kiamat sudah dekat. Di Arab banyak bisi gedung. Oleh wadah kita ini masih rendah-rendah bangunan, masih gitu rendah-rendah kan. Wadah kita ini ketahuan bangunan bahari. Bangunan bahari itu pasti rendah. Bila bangunan wah ini tinggi-tinggi banget, ada 4 meter ke atas kan. Orang di Arab sana tinggi-tinggi gedung biar. Itu ciri kiamat sudah dekat. Bahkan di Arab wayah ini banyak sungai-sungai. Ada lagi yang kayak bahari nambah sungai itu di Palestina aja. Wayah ini Pak, di Makkah gitu banyak, taulah sudah. Apa? Bang, macam-macam penyebabnya. Ini sudah kiamat makin parah, kiamat makin parah. Sampai dalam hadis yang lain Nabi menyebutkan di antara ciri kiamat sudah dekat, zahara mautul faja'ah, nampak banyak orang-orang mati mendadak. Coba biar terasakan ini, banyak ada orang mati mendadak. Sehat jauh orangnya, hanya malam tadi jasarawan subuh, bayi subuh pengumuman. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah abahnya si Ano bin si Ano. Hah, itu seko. Hanya malam tadi aruhan. Ya amtu kau yuhan lo musidir leh jadi mati. Mati mendadak itu ciri mendekati kiamat. A'udzubillahi min dzalik. Bahayanya mati mendadak tuh dia busiah. Busiah mati rahatan bermaksiat. Na'udzubillahi min dzalik. Itu nah khawatirnya. Men mati rahatan di masjid ini bagus ya. Rahatan bermajlis, rahatan hadir nang kayak ini. Habis umur nyaman bener. Masuk surga mati. Busiah mang mati rahatan kada baik. Rahatan menguncang dadu. Nah, kalau plak. Kayak apa? Mati rahat mainan, main judi. Naudzubillahi min dzalik. Inilah dunia, biar dunia kita ini makin tua sudah. Makin parah lawan harinya, makin parah lawan kiamat. Tanda-tanda kiamat tuh makin banyak. Seperti banyaknya jumlah kaum wanita di muka bumi. Yaksuran nisa kata Nabi, wa yaqillar rijal. Banyak bibinian sedikit lalakian. Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid, sampai-sampai satu laki-laki berbanding 50 bibinian perbandingannya. Ini mendekati kiamat. Ada mustahil biar orang kawin bila bandianan baanak binian, bila kawin baanak binian, bila kawin baanak binian. Bibinian aja nang keluar. Itu menandakan tanda kiamat sudah dekat. Banyak binian di akhir zaman. Ayo, ini kita nak hadir nah banyak laki-laki banyak binian. Kira banyak binian bang. Kalkulasinya kerjanya hitung ada anak kon hitung. Terlalu cangkal. Banyak bibinian daripada lelakian. Ini mendekati kiamat. Dan makanya Pak
di akhir zaman ini banyak bibinian yang kada tapakai, banyak stok bibinian kada tapakai karena lakian sedikitannya biniannya banyak. Itu game bibinian masih bemamai lagi wahine bemamai. Padahal supaya bibinian tuh kawan tapakai, maka lakian tuh disuruh kawin sampai 4 supaya nang kada tapakai itu kawan dipakai. Nang ini tetap bibinian kada kawa toleransinya. Bila urusan menambah bini pasti amok, kada kawa toleransinya. Padahal kalau Anda mau memahami wahai para wanita, ini tujuannya supaya anda bisa bahagia. Apa gerak? Mengilar bener ya? Sebujurnya tuh untuk membahagiakan kaum wanita, tapi wanitanya anak-anak mau diajak bahagia. Aku abahnya yang urusan kada berduit, oke. Urusan tahu tak, oke. Bagaimana kita bayari, tapi urusan di madu aku kada bisa toleransi. Bakawa abahnya sakit. Sakitnya tuh di sini. Berat abahnya. Coba Anda balik. Ulun jadi pian jadi ulun kayak apa? Masalahnya kada kawa dibalik cilai. Sudah lalaki ya seumuran tak kawa lagi disuruh gobah jadi bibini. Men kami nang lalaki disuruh habisa jadi ngaleh kena membuka salon mau pulang masuk anda baca cancang anda baca tok aja mau jangan datang cancang kada jangan baca tok kada betimpas aja kita bertahan mau bener anda cancang anda baca siang arba'in ngaran malam arba'inah kan ngarannya hati manusia rakitan ku dilaknat oleh Allah Ta'ala. Jangan diparaki orang-orang itu, maka ngarannya bisa imah juga macam-macam, idah, hirus itu nama-nama yang biasa dipakai oleh mereka. Hati-hati pian pemalam-pemalam dah ano yang ngai jika hendak pemalam to lagi imah sakamal. Di mana cel imah to di situ imah. Sekali berbuat tajabai bulu batis mencagal bulu batis. Kamu siapa? Mahlina kan? Ain ya aku mahlan ya. Cocok bulu batis hilang mencagal. Mahlan kah sebelah aja pindah ke kamar sebelah ada idah aja. Dari idah aja kamar sebelah. Sekali berpindah ke sebelah japai kepala bergundul. Kamu siapa aja? Dah lihat kah? Aku dahlan dirang. Aduh. Salah aja idah berpindah ke kamar igos bagang. Udah igos. Bayar masuk langsung napa nih resmiati kah? Lain ya aku huslannya. Ayo dengan gampangan imah idah irus. Sekalinya mahlan dahlan ruslan. Dikira itu imah idah irus bibinian. Sekalinya pas walakian. Hati-hati biar. Wah ini banyak manusia-manusia rakitan. Hati-hati manusia rakitan. Ini alam-alam kita nih ya Allah, Tuhan benar sudah Tuhan. Banyak ciri-ciri yang makin mendekati kiamat tuh banyak benar. Tinggal kita menghadap ciri-ciri nang ganal. Maka ciri kiamat tuh jar nang kayak tasbih. Tasbih itu kan beikat aja. Bila mulai tatatak sebuting, des pagat berintet aja datang. Bila mulai datang sebuting kesambung.
Sama wayah ini itu tuh sambung-sambung ciri kiamat tuh makin berparah, makin berparah, makin berparah. Bersambung itu aja tuh gawiannya. Yo. Apalagi kena Dajjal keluar, hati-hati benar pian. Dajjal tuh alim orangnya, pintar, sakti. Rancak karena hipnotis oleh Dajjal bibinian. Hanya yang paling terdahulu taumpat fitnah Dajjal bibinian. Hati-hati wahai kaum wanita, kuatkan iman anda, ranjakin baca suratul Kahfi. Kalau bisa anda hafalkan 1 sampai 10 surah Kahfi, supaya anda jangan terhipnotis dengan godaan Dajjal. Dan bibinian ini yang paling lemah sehingga dapat digodanya oleh Dajjal. Makanya sebagian para ustadz menganjurkan apabila pian pandangan Dajjal sudah datang, bini pian jarak di rumah, jarak betisnya, jarak tangannya, supaya jangan berjalan anak menuntingi Dajjal, karena hipnotis Dajjal itu kuat tarikannya. Bibinian tuh penasaran melihat Dajjal, padahal bungas jangan ada muring orangnya, muring sing, yang sudah muring sing pulang, muring sing liwar muringnya. Kadang mereka pingin lalu mau Dajjal tuh, tapi binian ketujuh nak melihat Dajjal. Jadi supaya ia jangan melihat Dajjal, jarak betisnya, jarak tangannya. Jadi ibu-ibu, kalau misalkan kami menjarat tangan pian, menjarat betis pian jangan saring, karena kami ingin menyelamatkan pian daripada Dajjal. Tapi itu pas Dajjal datang, kaina mun wayah ini jarak pian tuh lain wahana gitu. Apa aja yang bini berjarak aku supaya umummu selamat dari fitnah Dajjal. Oh jar, habis yang bini 4-5 hari dijarak aja dalam kamar. Hubung mulan yang bini aku jadi orang gila ulangnya nih. Nah inilah sudah alam kita nih, dunia kita ini sudah artinya Tuha benar. Maka dari itu pesan daripada Islam yang orang pada hari ini, Nabi bertemu dengan orang Tuha, simbol daripada umur dunia. Paham-paham ja kita berataan bahwa hidup di dunia ini kada salawasan, hidup di dunia ini satu mat aja, nang satu mat inilah gunakan untuk beramal ibadah, gunakan baik-baik. Di mana ada kesempatan pian menggawi amal ibadat, gawi baik-baik. Di mana ada kesempatan menyumbang, sumbang. Di mana ada kesempatan berzikir, berzikir. Di mana ada kesempatan untuk ilmu, nuntut ilmu. Alhasil di mana ada kesempatan berbuat baik, gawi kebaikan. Tujuannya kesan keselamatan kita jua dunia sampai akhirat. Itulah kira-kira yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan kawan dipaham, ada manfaatnya untuk kita sabarataan. Mudah-mudahan berkat majelis hari ini semuanya diampuni dosa-dosa oleh Allah, diampuni daripada dosa kecil maupun dosa besar. Mudah-mudahan semuanya yang berhadir kabul hajat, hajat dunia, hajat akhirat. Mudah-mudahan berataan selamat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan biar-biar sabarataan. Demikian, kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insya Allah ulun datang ke Tanjung Bidadari lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Tapi kalau sudah ada kamar mandi di rumah, kada usah lagi ke sumur di ladang, kejauhan. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah jangan dimasukkan ke dalam hati. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti karena kada ada gunanya. Apa nyimpan di jarum dalam peti? Bunguler. Burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung perkutut, burung belibis, burung merpati, burung dara, itulah nama-nama burung. Ya Allah ya Rabbi. Anak singa gugur ke jurang, mati. Bisa aja dah. Mungkin situlah naulun sampaikan, minta ridha minta halal. Mudahan kita bertemuan kembali di lain kesempatan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.